Театр мне стал домом уже давным-давно. Я родилась, можно сказать, в нем. Только не в этом театре, а вот в том, который сейчас на ремонте, как собор. Там проходили наши действия, все детство наше. И моих братьев, и всех детей артистов. К сожалению, по-моему, только двое нас осталось в театре работающих детей артистов тех лет. Бывают такие люди, особенно на севере их немного, мне кажется. Не на севере, а вот у нас. На севере, может быть, и есть такие. Много таких. Как солнце. Они такие щедро дарят себя людям, свою энергетику, свой оптимизм, свое хорошее настроение. И некоторые как-то, мне кажется, берегут себя. Холодноватые такие немножко, да? Вот. Но артисты, они такими и должны быть, потому что они освещают нашу вот долгую зиму, особенно здесь это нужно у нас, долгую зиму нашу своей энергетикой, своим как-то таким вот приподнятым настроением все время. Я в детстве помню, мы когда шли с папой по улице, его постоянно останавливали люди, знакомые. Раньше город был поменьше, и многие друг друга знали. И мы останавливались, и это было на полчаса, могло растягиваться и дольше, смотря кого он встретил. Если это был писатель, то он с ним обсуждал всякие проблемы писательства. И он очень многое, кстати, подсказал, мне кажется, в смысле, тогда же еще фольклору не учили у нас. И поэтому он многие мысли, которые он почерпнул из изучения Олонхо, а он его не только читал и знал наизусть, он же его изучал. И он многие вещи подсказывал. И вот у нас потом открылись отделения в университете, и в колледже есть, и папа сам тоже открыл отделение в училище фольклорное в 93 году. Как-то одна женщина на папиных похоронах сказала маме, вот и закатилось наше солнышко. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дайдытыттан арахсан баран, үс үүккүрүн үрдүнэн көстөр үмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан, аҕыс адаардаах аартык хаан хотуну арыйа баттаан тоҕус тоҕойдоох толомон маҥан суолу тобула охсон, туһарҕаа диэки туһаайа туттан баран ойуппута көтүппүтэ оргуйа хаалла, көтүппүтэ сүүппүтэ көбүөхтэс күлүнэн көйө тыллан хаалла. Гаврил Гаврильевичка түөт буолан бүтэрбиппит. Мин Варвара Валерьевна Абаюкова, Изабелла Петровна Брызгалова уонна Леонид Павлович Емельянов бу биһиги отделениебытыгар Гаврил Гаврильевич тоҕуон үс сыллаахха бу отделение арыллыбыта. Онтон үлэлии сылдьабыт. Ол аата эһиил кэлэр сылга биһиги утутулбут буолар. Ол тухары биһиги учууталбыт методикатын илдьэ сылдьабыт. Ол аата биһиги бу отделениебытыгар фольклор жанрдарын туох баар көрүҥүн барытын үөрэтэбит. Ол курдук тойук, норуот ырыата, чабырҕах, уусуран ааҕыы, оһуохай, хомус игин барыта киирэр уонна кини хаамай улахан баҕа санаата диэн бу хас биирдии манна үөрэнэр оҕо кимиэхэ даҕаны майгыннаабат бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат кылыһаҕа, куолаһа диэн ол курдук биһиги ону тутуһаммыт бу локальные варианты диэн баар ол аата улуус-улуус уонна даже улуус иһигэр бөһүөлэктэринэн даҕаны арахсан бэйэлэрэ туспа оһуохайдаахтар, тойуктаахтар ол матыыптарын харыстааһын, ону сөргүтүү диэн Үрүн һылгы торуппут. Гаврил Гаврильевич Колесов бэйэтэ киһи быһыытынан олох наһаа уйан, уйаҕас хайаҕас уонна наһаа дириҥ билиилээх этэ. Уонна наар кини уустаан-ураннаан хаҥарара биһиэхэ туспа матыыптаах ырыа-тойук курдук киирэр этэ. Уонна оттон наар ханыыр этим бу хайдах курдук төрөөбүт тылынан уус-ураннык умсулҕан умсугутуулаахтык хаҥарарын наһаа эргээммин кэрэхсээммин кинини холобур оҥостор этим. Оннуттан биллэн турар ол оҕо сылдьаммыт киниэхэ үөрэнэ сылдьан таһыммыт кырата бэрт буоллаҕа. Ол иһин били кини сорох кэпсиирин, кини ааҕар эҥин айымньыларын олохтолору илдьиритэн өйдөөбөппүт. Ол иһин кини барытын биһиэхэ быһааран, саас-сааһынан сааһылаан илдьиритэн биэрэр этэ. Биһиги үрдүк үөрэхпитин бүтэрэн кэлэн баран 74 сыллаахха кэлэрбитигэр Гаврил Гаврильевичтаах ити көлүөнэлэрэ бука бары үлэлии аҕай хамсыы дьаҕай сылдьар бириэмэлэрэ этэ. Биһиги көрдөхпүтүнэ олох бука бары олох мастиитай баҕайы артыыстар. Оччолорго Гаврил Гаврильевич народнай артыыс Саха сирин киэнэ. Уонна кини биир дойдулаахтара Дмитрий Федорович Ходулап уонна кини биир дойдулааҕа Лааһар Лаһаров Сергучев ити бары бука бары баатаралар. Ол иһин буолан мин бары убайдарым кэриэтэ дьоннор. Уһун сайыны быһа хас күн аайы бара-бара олох биир да бурдук илиис тыаһа иһиллиэ суохтаах диэн туохха радиоҕа запись кэмигэр дьэ ону тутуһа-тутуһа барар. Ити кини ис-иһиттэн оҕо эрдэҕиттэн айылҕаттан бэриллибит талаана. Ким да кинини үөрэппэтэх буоллаҕа. Итинник итинниккэ оччолорго туох да үөрэх туохтара суохтар, заведениелара суохтар. Дьэ билигин бааллар ити колледжтарга фольклор, саха тылын салаата да буоллун, үчүгэй баҕайы филологическай да факультеттарга итинник дьэ былыргыны дьэ сөргүтэн да ити ити политика кэлбитэ оо дьэ Гаврил Николаевич билиҥҥи үйэҕэ баар эбитэ буоллар оччолорго кини олус соҕотох эбит баанатахха оттон наһаа хараастар этэ олус соҕотоҕун кимиэхэ да наада суох курдук киһи кырдьык билигин санаатахха ыарахан да кэмнэр эбит баҕарбыт баҕатын ситэ толорбокко эрэ барбыт эбит бу санаатахха Музыкальнай театрга оччолорго опера театры Саха театра үлэлиирин саҕана кырыйа санныгар ханна эрэ хараҥа муннукка баран олорор олорон эрэ наар тылын үөрэтэн, туойан киирэн баран хараҕын сабан баран биһиги кинилиин элбэхтик гастролга сылдьыахпыт. Ону бу санаатахха бу норуодунай артыыс, улахан артыыс оо дьэ Гаврил Гаврильевич кэлбит дииллэрэ. Отор оонньуур оруоллара дьэ оттуку кыра, кыра оруоллар. Дьиҥинэн ити кыра оруоллар суохтар диэн ааттыыллар драмаҕа. Оннук буолбатах. Бу кини обус соҕотоҕун сылдьан ол хас киэһэ аайы бэйэтэ биирдии муона курдук спектакльлэри спектакльлэри диэбин мин билигин тоҕо диэтэргин мин бэйэм муонанан дьарыктанар киһибин. Мин түөрт муоналаахпын как драматург быһыытынан. Ол иһин билэбин соҕотоҕун киһи бенефистыыр тугу барытын оҥорор кыахтаах. Күүстээх улахан элбэх да элбэх репертуардаах этэрэ, тыынара, саҥарара, толкуйдуура олох диапазона киэҥ да киэҥ киһи. Хас да киэһэни быһа көрөөччүнү кытта үлэлиир кыахтаах киһи. Былыргы эбитэ буоллар кини олоҥхоһут быһыытынан сири-дойдуну кэрийэн баран хаалбыт киһи буолуо. Разрешите, товарищи, теперь сказать, что дальше у нас большая задача. Давайте вперед на перкати по якутской земле за углем для советского народа. Гаврил Гаврилович, вы были участником этого события? Да, я был действительно участником уложения золотого звена. Мало того, когда подготавливали праздник, и поезд приближался, и я специально находил момент, поезд медленно подходит на Якутский разъезд, и я чувствовал, как будто бы поезд я сам вожу. Так медленно идет, я иногда бегаю, иногда хожу. И что интересно, что в детстве, в годы Отечественной войны, я работал на колхозе и также вел быков. Норуот тапталын ылыан ылбыт Гаврил Колесов сүдү талаан буолара саарбахтаммат. Кини радиоҕа да буоллун, сыанаҕа илэ да буоллун, устар ууну сомоҕолуур уус тылынан этэн-тыынан, туттан-хаптан бардаҕына, көрөөччү-истээччи олус ылларан, долгуйан истэрэ. Суруйбут айымньылара үгүс сүгүрүйээччилэммитэ. Гаврил Гаврильевич бэйэтин сүҥкэн талаанынан Саха сирин үгүс сиргэ аатырдыбыта. Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону Ленинград куоракка тиийэн грамм-пластинкаҕа суруйтарбыта. Фольклору, культураны сайыннарыыга олоҕун анаабыт норуоттан тахсыбыт чаҕылхай талаан Гаврил Колесов суох буолбута быданнаатар даҕаны, оонньообут оруоллара, чуор куолаһа, кэрэ сэбэрэтэ дьон-сэргэ сүрэҕэр куруук тыыннаах. Туругурдун, эйэ, дьол, доҕордоһуу!